Aw, bayap song, tini norok ni bagay kaisa kothoma tubui phaika. O kothoma ni bumung wngkha bwsa songdari. O kothoma no ana share khlaika khoroksa takhok. Aw, norok na o takhok ni details amsuk sana thangliya bayap song. Hingga ke bayap song norok tabobo ani o channel no subscribe khlai ko hingke subscribe khlai ridi tei like kaisa khlai rina tapok di bayap song. Phaiding ke sing o video no khanalaina bakak thanglai siwana. Aw, bwsa songdari bo cherai sikonsa bini umor hingke 1 year haya khe bisa afuru no bini ama bono yakari kwlangkha o sangsarni. Aboni yagulo hingke bupha achrai no posioi manglak hinui boini nogo palokhornani bagui bupha bwkhao chongnani nangkha. Aboni yagulo boru tubui mankha khoroksa bwrui chakri gwnang. Phiaba a bwrui ni bo bwsailai kwrui kha tam hinkhe bini bwsai bo o sungsar no yakarui thangpaikha. Aw, ang abono amsuk sana thangliya tam hinkhe a cherai ni kokno no sawai khwnari sino. Aw, hinkhe a chakri gwnang bwrui a cherai no nogo tubui phaika tai aboni yagulo bisi thamrok wngkha na. Hinkhe no a cherai ni buma haya kheba bono palok tubunai buma thwijao kha haino hai. Aw, achai phaiui chini kwpalo tamo swijak tong kebo siwi manya. Aw, ang kha khaio norok o kothoma no belai no kha nangjak kana hinui baksaba mokol ni muktui rok klai khana hinui. Aw, mokol ni muktui le klainani kokno abo haya da bayap song. Aw, hinkhe tini umsung nongchitong bayap song. Next video chwng taisa khana laifai goano obo hai kothoma rok jotono no hambai.